Imaginez, un navire perdu dans l'immensité du Pacifique. Les vagues frappent, hurlent, rugissent comme des bêtes affamées. Et là, à la proue, une jeune fille se bat contre le vent et la mer. 16, peut-être 17 ans. Grande, élancée, les cheveux d'or balayés par les embruns, les yeux bleus comme l'horizon. Dans son regard, une force, une audace, une lumière qu'aucune tempête ne peut éteindre. C'est ici que commence un drame dans l'océan Pacifique. Une histoire de courage, de solitude et d'humanité. Un voyage où la mer devient juge et la peur compagne de route. Le ciel se déchire, la tempête gronde et le bateau prisonnier des vagues chancelle. Le bois craque, les cordages se tendent, la voile se déchire. Mais la jeune fille tient bon, elle s'accroche, respire, résiste. Son cœur bat au rythme du tonnerre. Autour d'elle, l'équipage panique, prie, crie, elle, non. Elle avance. La nuit tombe sur une mer en colère. Et au matin, le silence. Un horizon vide, sauf une ombre, lointaine, une terre, une île oubliée. Un morceau de monde oublié des cartes et des hommes. Ils y accostent, brisés, trempés, affamés, mais vivants. Et sur cette île déserte, tout doit recommencer. Trouver de l'eau, trouver du feu. Trouver un sens. Les jours deviennent des semaines, les semaines deviennent des mois. Les naufragés apprennent à écouter le vent, à lire les étoiles, à chasser, à construire. La mer leur a tout pris, sauf l'instinct. Et c'est avec cet instinct qu'ils survivent. La jeune fille devient le cœur du groupe. C'est elle qui parle quand le désespoir gronde. C'est elle qui garde le feu allumé la nuit pendant que les autres dorment. Une flamme fragile, un symbole d'espoir. Car tant que le feu brûle, ils vivent encore. Ils se fabriquent un abri, une règle, un ordre. Chaque matin, un chant, une prière, un sourire. Ils apprennent à rire malgré la faim, à danser malgré la peur, à aimer malgré l'inconnu. Et dans cet enfer perdu au milieu du Pacifique, ils redécouvrent ce que signifie être humain. Les tempêtes reviennent, les pluies tombent, mais à chaque fois, ils se relèvent. La mer les a rendus forts. La solitude les a rendus unis. Un jour, après de longs mois, une voile apparaît à l'horizon, un navire. Ils allument le feu, agitent leurs bras, crient leur nom au vent. Et contre toute attente, ils sont vus. Le navire approche, les sauve, les ramène vers la civilisation. Mais ceux qui débarquent ne sont plus les mêmes. Ils ont grandi, souffert, aimé, compris. Ils ont traversé l'océan et eux-mêmes. Et c'est là, sur la terre ferme, que leur histoire devient légende. Le récit de ceux que la mer n'a pas brisés. De ceux que l'isolement a rendus humains. De ceux qui ont fait du silence une chanson de survie. Car l'océan est vaste, cruel, impitoyable. Mais parfois, il révèle ce que l'homme a de plus beau. La volonté de vivre, d'espérer, d'aimer. Et si cette jeune fille a tenu tête à la tempête, c'est pour nous rappeler une vérité. Il suffit d'un cœur qui résiste pour que même la mer s'incline.